Well, so di queen bee escape out a di. Mi just waan show mi shoes collect dem, old broke, Sean, old broke. That is a Gucci. That a Dolce and Gabbana. Not too far. No, baby, a dem yuh concentrate pon, yeah? Look, Versace, Gucci. Dem yah all broke, yuh know. This a Versace, Gucci. Mi pay 500 pound fi dat. What is name? Dolce and Gabbana slipper deh. Mi have di handbag fi it and it stink like inna mi bumbo hole. This a Christian Dior. This a Gucci. This, what is name? Dolce and Gabbana. What gonna see that? IPark. What dat name? IPark. Mi nuh wear fake shoes, actually. Mi nuh wear cheap shoes. Watch, this a Dolce and Gabbana. A 500 odd pound mi pay fi dem. And dem just melt like, watch out, like butter against sun. Mi still keep dem fi souvenir. Cause mi money dem. Gucci, don't move. Don't move. Look pon di shoes dem. Zoom in all of dem. Yeah. Des, unu cyaan chat. Dat mi a tell yuh. Only thing unu can do is type. Look, look, French girl. See di bag fi di shoes? Yuh don't fuck wid mi. This is a Dolce and Gabbana bag. Dolce and Gabbana. Dolce and Gabbana. All now, mi nuh wear dem. See shoes, yeah?